Ih hnoi benx yie mbuo naaiv Jaav-Zei Guoqv nyei mienh zoux jaa oc. Guai diqv dien daaih bun ganh bung mienh mangc. Mv longc nyangc, mbuo nor datv nyangc guai aac. An diuh wuom cuotv jangv nor, dangc jauv mv benx oc. Ba'lih caux jaa, caux jaa ganh, wetc caux jaa ganh nor. Ba'lih caux jaa zien hlo. Ih hnoi ninh mbuo ziouc dorng mbenc caux jaa nyei hnaangx. Caux jaa hnaangx. Yie nyungc mbuo naaiv mbuonx huv daaih ndorngx ndorngx naaiv. Ga'naaiv maaih hniev horngc hlo. Maaih hniev horngc hnangv, horngc zien. Wuov da'guaax, duqv mbuo jaax. Mbenc caux jaa hnaangx oc. Naaiv nqopv hnaangx, nqopv hnaangx caeng, nqopv hnaangx yienv.